So, welcome everyone to this week's Jim Street live webinar for our Japanese community. こんばんは。本日のジムストリート日本語版の、最新ニュースとアップデート情報のミーティングにようこそお越しくださいました。So, again, it's time for another updates webinar, although we could actually also call this a binary launch special webinar part 2. 今週のウェビナーはアップデートウェビナーとなりますが、バイナリーのお話のパート2となります。So if you haven't yet watched last week's special webinar about our new upcoming binary plan, I highly recommend that you go back and watch that recording after this one. まだ先週のバイナリー移行のお話を聞いていない方は、ぜひ、このウェビナーの後にそちらの、動画を YouTube からご覧になってください。Right? That's because some of the information you're going to hear today builds up on what we've shared with you last week in the binary special webinar. 先週のバイナリースペシャルウェビナーの内容が基礎となり、それに付け加える形で本日はより詳細にお話しします。Now, let me go ahead and remind the people. So as you all know, we have our awesome link tree where you find all our social media channels combined in one place. ご存知の通り、私たちのリンクツリーからすべての SNS をフォローすることができます。And here you can also access our Jim Street YouTube channel. その中でもこちらジムストリートの YouTube チャンネルをご覧になってください。So currently the special webinar here from the last week's recording is still at our first page right here. You can access it directly from here. 現在まだ私たちの先週のスペシャルウェビナーが私たちのトップページにありますので、そちらからご覧になれます。And when you go to our playlists, down here you also find the special webinars Japanese playlist. さらにプレイリストをクリックすると、下の方に日本語版のウェビナーのプレイリストもあります。And that's how you can always come back if you want to rewatch any previous webinar. こちらの日本語版のウェビナーのプレイリストから過去のウェビナーもすべてご覧になることができます。So let's come back here. Today we have two main topics. Number one is I will talk to you about the utility balance that has been activated this week. And in the second part, we will again talk about the holding tank period regarding the transfer into the new binary plan. 本日は2つの大きなトピックがあります。1つ目がユーティリティバランス。こちらは今週から開始されました。そして2つ目にホールディング、タンクという、期間についてお話しします。And we sure do understand that it can be a little bit confusing going to such transfers. A big update like changing the affiliate plan, of course, requires quite a bit of education. 私たちもこのアフィリエイトプランが大きく変更になることは皆さんにとっても難しい、理解するのに時間かかるかもしれないと理解していますので、詳細に説明したいと考えています。So, and therefore it's absolutely vital, especially in such a period, that you attend all our live webinars, or if you missed it, at least watch the recordings. とても大事な時期ですので、私たちのすべてのウェビナーに、ぜひ参加してください。また、参加できなかったウェビナーに関しては、先ほどの YouTube からご覧になることができます。So now let's go ahead and see what the first part is about, which is our utility balance. では、私たちの最初のトピック、ユーティリティバランスからお話しします。Now, you already know this, that we have introduced the utility balance quite a while ago. Now it has been activated this week. And here to the left, you can see where the balances are coming from that fill up your utility balance. And to the right, you can see the options you have, what you can use your utility balance for. ユーティリティバランスに関しては、すでに数週間かけてご説明してきましたが、ついに今週から開始されました。こちらのスライドの左側に、ユーティリティバランスがどこから来るのか、そして右側にその使い道があります。So as you all know, 50% of the minor rewards that you receive
are credited to your utility balance. So that's the first source of funds. ご存知の通り、まずはじめにマイナー報酬の 50% がユーティリティバランスとなります。And we are also going to soon release an option that allows you to manually top up your utility balance, so you don't have to wait, for your minor rewards every week until you have earned enough utility balance to use it as part payments. そして近日公開となるのが手動でこちらのユーティリティバランスをチャージすることができるようになります。こちら手動でチャージすることができるようになると、皆さんが毎週のマイナー報酬を待つことなくユーティリティバランスをチャージして使用することができるようになります。And then, as we have introduced to you last week in our binary launch special webinar, for the active affiliates among you, 20% of the commissions that you earn will be credited in Gymnet to your utility balance. 先週のバイナルスペシャルウェビナーでもご紹介しましたが、皆さんアクティブアフィリエイトの方はコミッションの 20% がこちらユーティリティバランスとして使うことができるようになります。And now what can you do with your utility balance? Well, first of all, you can use it as partial payments to buy virtual land and super bundles. では次にこのユーティリティバランスが何に使うことができるのか。まずはじめにバーチャルランドを土地を購入することに使えます。So this option is already available, and soon we're also going to release the single pool option, which means that you can stake your Gymnet tokens to earn further interest. すでにこのようにスーパーセット土地の購入に使うことができるようになっていますが、さらにシングルプールにステーキングし、利子を稼ぐことができるようになります。Now, this graphic shows the payment flow. We call this commission payments. However, this is basically an overview to help you understand how the payments are split up. And this payment flow refers to the logic, how it's going to work after we launch the new binary plan. こちらのスライドでは皆さんのコミッションの行方について、バイナリーシステムが開始された後に、そのコミッションがどこに行くのか、どう分けられているのか説明しています。So first of all, let's neglect the Gymnet part down here. Let's assume one of your sponsored partners makes a purchase and they just, use BUSD as payment. You can see here how the BUSD commissions, for example, the 10% direct sale commission, would be split up. では、まずはじめに下のジムネット部分は無視して上の、方に集中したいと思います。皆さんのパートナーが BUSD を使って、土地またはマイナーを購入したとします。そこから受け取れる 10% のコミッションがどこに行くのか、こちらに書いてあります。And as you know from last week's special webinar, your commissions will always be split up following our 70-30 rule, meaning 70% goes into your BUSD available balance. The remaining 30% are converted to Gymnet, whereas 10% again will be credited to your Gymnet available balance, and the remaining 20% are credited to your utility balance. 先週もご説明しましたが、このコミッションが 70%、30% ルールにより 70% が BUSD として受け取ることができ、30% は Gymnet として、その中でも 10% が即時利用可能、20% がユーティリティバランスとして受け取ることができます。And then for the other scenario, let's assume one of your partners decides to use their utility balance and their Gymnet tokens as partial payment. Then also the commission payments will of course be split up. There's going to be a BUSD part and a Gymnet part. 次の例に皆さんのパートナーがユーティリティバランス、Gymnetトークンを使って購入したとします。この場合は BUSD 部分、Gymnet 部分が分けられて計算されます。So the BUSD part follows the same logic as if your partners
make their purchase only for BUSD. And the GymNet part is simply split up again. 20% goes to the sponsor as commission here to fill the utility balance. And the remaining 80% go to the company wallet where they can be used later, for example, to do burn events. こちらでも BUSD 部分と GymNet 部分に分けられますが、この場合の BUSD 部分は先ほどの BUSD のみで購入した際と同じように分けられます。GymNet 部分は 20% がコミッションに、そして 80% が会社のウォレットに入り、バーンなどに使われることになります。And now this is all just to inform you in advance. Another very interesting thing that we're going to add here to make it even more beneficial for you to use your utility balance for partial payments. さらにこちらは事前のお知らせとなりますが、さらにこれから、バイナリーの起動後に皆さんの利益につながるようなシステムが追加されます。Now, for the GymNet part, for every dollar used as partial payments from your utility balance, you will receive 2 utility points. GymNet 部分の中で、ユーティリティバランスに使われた1ドルにつき2つのユーティリティポイントを獲得できるようになります。And these utility points can solely be used for land purchases only. このユーティリティポイントは土地の購入にしか使うことができません。And then there's also one more important part for you to know is that the utility points, it's like a virtual balance. Therefore, the sponsors will not receive any commissions when their partners use utility points to purchase land parcels. そしてもう一点、このユーティリティポイントというのはバーチャル残高、バーチャルバランスのような概念ですので、皆さんのパートナーがユーティリティポイントを使って購入した際にコミッションを受けることはできません。So to help you better understand how this concept works, I have prepared a little example. If you were to buy a land parcel and use your utility balance for partial payment. このコンセプトに関して皆さんがより深く理解できるように一つ例を準備しました。So in this case, if you buy a land parcel and you want to use the utility balance, you can use 10%, which equals $14.40 in the case of one land parcel as partial payments in GymNet from your utility balance. ここで皆さんが土地区画をユーティリティバランスを使用して購入したいという場合、10% までGymNetで支払いすることができます。And as we just learned on the previous slide, every dollar equals 2 utility points. 一つ前のスライドでお見せした通り、1ドルが2つのユーティリティポイントにつながります。So in this example, since our partial payment from the utility balance was $14.40, we can multiply it with 2 utility points. That means we would receive 28.8 utility points every time we purchase a land parcel with our utility balance. 1ドルが2つのユーティリティポイントにつながり、1つの土地区画の 10% までをGymNetで購入できるということは、支払いできるということは、14.4 ドルにつき 28.8 ユーティリティポイント獲得することができます。Right, and then if we would do this 5 times, for example, it would mean that we buy 5 land parcels and 5 times we use the utility balance as partial payment. We can multiply that amount by 5, and thus we would get 144 utility points, which happens to be the price of one land parcel. ということは、これを5回繰り返すと、5つの土地区画をそれぞれ 10% までGymNetで支払い、ユーティリティで支払いすると、1つの土地区画相当のユーティリティポイントを獲得することができます。So as a basic rule of thumb, with these utility points, you could say that for every 5 land parcel that you purchase using your utility balance as partial payments, you get 1 more land parcel basically for free. ということは、ユーティリティバランスで購入した土地区画5つにつき1つ無料で土地区画を獲得できることになります。
And let's come back here to that first slide to remind you of the top up balance option that's going to come soon. You can see how this will greatly benefit you. 先ほどのスライドの近日公開となるバランスをチャージすることができる機能が追加されると、こちらがとても大きな利点になることがわかります。And then to wrap it up right here, this is an overview where you can see how much GymNet tokens from the utility balance can be used as partial payments for virtual land, the basic bundle, and the super bundles. こちらのスライドで、GymNet の一部支払いによって、スーパーセットの何パーセントまで、支払いすることができるのかまとめた表になります。And look at this. Let's say someone were to buy the R22 XXL super bundle with partial payment from their utility balance. That means $62,500 could be used as part payments in GymNet, and double the amount you would again receive in utility points that you can exchange for land parcels. 例えばこちらの R22XXL のスーパーセットを、GymNet UTT バランスでの一部支払いで購入した場合、この通り、25% までユーティリティバランスで支払うことができます。そしてこの額の2倍のポイントを獲得し、土地購入に充てることができます。Right? So as you can already see, this utility balance, it's a great benefit for the community, and it makes it even more attractive to use that as partial payments for land parcels and super bundles, of course, since you get, 2 utility points for each dollar spent from your utility balance. このように皆さんにとって、コミュニティにとって1ドルにつき2つのユーティリティポイントを獲得でき、より大きなセットになると、より高いパーセンテージ割合をGymNetによる一部支払いできるということで、とても魅力的なものになっています。Now let's quickly come back here to our browser and open the GymNet dashboard. こちら、ブラウザから GymNet のダッシュボードをお見せします。All right, I'm still logged in. So right here, I just want to quickly show you what that looks like. ダッシュボードからそれがどのように映るのかお見せします。Now, if you want to use your utility balance, first of all, have a quick look at your minor rewards in the utility balance. How much is currently available? まずはじめに皆さんのユーティリティバランスの中のマイナー報酬から、どれほどがすでに利用可能になっているのかお見せします。So as we can see here in my example account, I don't even have $14.40 available to use my utility balance for one land parcel. Therefore, it's not going to work, but I will still show you the process such that you know how to use your utility balance in case you do have sufficient balance in there. ご覧の通り、私の例では一つの土地価格分に満たない量のユーティリティバランスしかないため、実際使うことはできませんが、皆さんのためにどのようにして使うことができるのかをお見せします。So it's actually very simple. So when you come to the dashboard, you scroll to the offers section. To the top right, you can see here this button where you can choose whether if you want to make your payment in BUSD only or using your utility balance. 皆さんのダッシュボードを下に進むと、右上から BUSD のみで購入したいか、ユーティリティバランスも使用したいのか選ぶことができます。And now I want you to take a closer look at the price right here. So that's the regular BUSD price. ここで価格に注目していただきます。And now look what happens when I change from BUSD to utility. そして BUSD からユーティリティバランスに変更すると価格が変更することがわかります。So you can already see how the BUSD price becomes lower as the system subtracts the part payment that can be made using your utility balance. このようにシステムが BUSD 価格を
一部ユーティリティバランスの支払いにすることにより BUSD 価格が上下することをシステムが理解しています。So let's assume I were to buy the land parcel that normally costs $144, but $14.40 have already been subtracted. That's the utility part payment. ではここで$144の土地区画を購入したいと思います。ここでユーティリティバランスによりそのうちの 10%、$14.4 分はすでに払われています。So you just start the purchasing process. Let's say you just want to buy one parcel. ここで一つの土地区画を購入するとします。And I want to purchase for myself. And here you can now choose the different payment options. 自分用と選択した後に、こちらから支払い方法を選ぶことができるようになります。One very important note, the utility balance only works in combination with your internal wallet or the Web3 wallet. ここで大事な点ですが、ユーティリティバランスは皆さんの内部ウォレットまたは Web3 ウォレットでしか使うことができません。So internal wallet is clear. That's the one that you get assigned when you signed up your account. And the Web3 wallet is if you were to connect, for example, MetaMask directly via the browser. 内部ウォレットは皆さんご存知のインターナルウォレット、内部ウォレットとなりますが、Web3 ウォレットというのは皆さんが MetaMask などを直接接続した際のウォレットになります。So in my example, I'm just going to proceed with the internal wallet payment as payment method. 私の例では内部ウォレットで進みます。And next, unfortunately, I cannot show you because I have insufficient GymNet in my utility balance. However, if you have the sufficient amount of GymNet available in your utility balance, you will see here a little checkbox that you can activate to confirm that you want to use your utility balance as partial payment. 私の例では残念ながらユーティリティバランスが不足しているため、購入することができませんが、これがユーティリティバランスが不足していない場合は、こちらにチェックボックスが現れます。And that's basically how it works. So first you need to activate utility here at the top right, and in the purchasing process, choose either internal wallet or Web3 wallet as the payment method. And right here, you can then check that box to confirm that you want to use the partial payment from your utility balance. このような3つのステップで、ユーティリティバランスを使って購入することができるようになります。まずこちら右上の BUSD またはユーティリティバランスを選択し、次に内部ウォレットまたは Web3 ウォレットを選択し、最後にユーティリティバランスを使用するとチェックボックスをチェックして、購入することができます。Right? And that's basically it. So you can just check it out for yourself, have a look at your minor rewards section in the utility balance. Do you have at least $14.40 in here? You can go ahead and use that as partial payment to buy a land parcel. But please understand that the utility points are not yet active. Those will be activated after we launch the new binary plan in August. このように$14.4分以上の、ユーティリティバランスがあった際にはこのようにして一部ユーティリティバランスにより支払いして土地区画を購入することができるようになります。このようなユーティリティポイントは8月のバイナリー移行後に開始されます。All right, and now that's the buzzword. So let's proceed to the second half, which is to talk about the binary transfer. And again, I will share some in advance information with you such that you know what's going to come and how you will be able to place your current team structure in the new binary plan. ここまでがユーティリティバランスの説明でした。次にバイナリー移行について、そして皆さんのキャリアアップについてお話しますが、移行時に皆さんのチームの中でパートナーをより理想的に配置できるような、考えを皆さんに、シェアしたいと思います。
So just as a quick reminder, the binary plan has the team bonus as one of the income streams, which basically means that you will receive the team bonus that equals binary commission every time you close a so-called binary cycle. ここでおさらいですが、バイナリー移行後の収入源の一つとしてチームボーナスというものがあります。チームボーナスは毎週のバイナリーサイクルを閉じる際にバイナリーコミッションとして受け取ることができます。And basically what distinguishes the binary plan from the uni-level plan is that you must always sponsor in 2 legs. ここでポイントとなるのが、2つの足があるというところです。So everyone will have a left leg and a right leg. バイナリープランでは、すべての方が右足と左足を持つことになります。And you can determine in your referral link whether a sponsored partner will be added to your left leg or to your right leg. 紹介リンクの中で、そのパートナーが皆さんの足の右足または左足どちらに配置されることになるのか選択することができます。And then every week you will accumulate turnover in both your left and your right leg. So whenever sales is happening in your left leg or when sales are happening in your right leg, that turnover will be accumulated and count for the current week. そして毎週右足と左足それぞれの売上が累積され、週終わりに計算されることになります。And at the end of the week, the system is going to determine your left leg and right leg turnover, and it will be balanced out based on the weaker leg, which means where there's lesser turnover. 週終わりにはシステムが左足と右足を比べ、その釣り合いを取り、より弱い方の足から、バイナリーサイクルを閉じることになります。All right. And but you will get more details about how the binary plan works again in last week's binary special webinar. I just wanted to use this as a quick reminder. ですが、バイナリープランの詳細については、先週のウェビナーをもう一度ご覧になっていただくと分かりやすいと思います。Because what's important right now, I'm going to show you how you will be able to place your current unilevel team structure into the binary tree, because every one of you is going to have their own binary tree that consists of your left leg and your right leg. ここでは現在あるユニレベルのチーム構成をこれから移行した後のバイナリーツリーにどのようにして配置することができるのかについてお話したいと思います。And the important thing here is, or the great opportunity that you all have now, because you already know who are the strong team partners that you're working with, who is generating the most turnover. And based on that knowledge, you can now strategically place your team partners to the left and the right in your binary tree. ここでのポイントであり、このバイナリーツリーとなる移行中の強みであるのが、皆さんはすでにチーム内で誰が強いパートナーであるのか、誰がより高い売り上げを出しているのか、知っているため、戦略的にどのパートナーを右足、左足のどこに配置するのか考えることができます。And this is what we call the holding tank. Basically, we use this this word or this term to describe that period where everyone will have the chance to look into their first line team structure, which means all your personally sponsored partners, and decide whether they should be placed left or right. ここで出てくるのがホールディングタンクという言葉を使って私たちはこの移行期間を表しています。この移行期間であるホールディングタンクの間、皆さんのファーストライン、直接紹介のパートナーをどこに配置することができるのか、どこに配置するのがベストか考えることができます。So here on this screenshot, you already get the idea what this is going to look like. So
what you will see here is a list of all your directly sponsored partners, so your level 1 partners. こちらのスクリーンショットにあるのが皆さんのファーストライン直接紹介のレベル1パートナーとなります。And of course, that makes sense that everyone only has the opportunity to place their own level 1 partners, because let's say your level 2 partners, it doesn't make sense to allow you to choose where they should go, because those are the level 1 partners from your own level 1 partners, if you can follow this logic. ここで注目しているのがレベル1パートナーだけというのは、皆さんのレベル2パートナーはそれぞれレベル1パートナーの下にいるため、皆さんのレベル1パートナーがそのレベル2パートナーがどこに配置されるべきか選ぶことになります。皆さん自身はレベル1パートナーの配置のみを決めることができます。So you can see here that in that list, you will see the wallet addresses from your team partners. And if they have already entered an email address in their account information, it will also be displayed here. ここでは皆さんのチームパートナーのウォレットアドレス、そして E メールアドレスをもし登録済みであれば確認することができます。And now, first of all, to the left, you can see which position they are in, or position basically means this is the sequence in which the system is going to process your partners to place them in the binary tree one after the other. まず最も左の列には、どのような順番でこのバイナリーツリーにパートナーを配置していくのか数字が書かれています。And then over here, under placement, you can choose whether they should be placed in your right leg or your left leg. そしてプレイスメントから左右どちらの足に配置されるのか選ぶことができます。And then you can also see here that there is the option to choose or to declare which account type they have. そしてこちらから彼らのチームなのか、自分自身なのか選ぶことができます。Now here you will be able to distinguish between team accounts and your own accounts. ここで皆さんのチームメンバーのアカウントと自分自身のアカウントの区別をつけることができます。Now this is important for those of you who plan to work with multiple accounts, which means you will sponsor yourself first as left and right partners to build, for example, a 3-account structure, which would allow you to earn more bonuses. これが重要になってくるのは、例えば複数のアカウントを使って、チームを構成したいと考えている方向けとなります。例えば3つの別々のアカウントを作って、自分でコントロールすると自分のボーナスを増やすことができます。And by declaring the account type, you can signal the system when you declare an account as your own. Those will always be processed first to ensure that your own accounts get placed right under your top level account. アカウントタイプから、自身のアカウントであることをシステムに伝えると、システムが自動的にそのアカウントをより高く配置するようにします。However, this information is mostly relevant for the more active affiliates among you that actually plan to work with multi-account structures, because you know that you're going to, build large team structures and that it will make sense for you to earn more bonuses that way. ですが、この情報は複数のアカウントを使おうと考えている大きなチームのリーダー向けとなります。And now let's have a look at an example how that transfer is going to take place to help you understand how your current first line partners are going to be placed in your binary tree. ここでその移行の例として、皆さんのファーストラインレベル1パートナーがバイナリーツリーにどのようにして配置されるのかの例をお見せします。So after the holding tank period, when everyone had, the opportunity to choose where their team partners should be placed in the binary tree, we are going to halt
the holding tank, and then we're going to start the transfer script that will simply, in a sequential order, process one account after the other, as the account structure is already there in our system, and place everyone in the binary tree as it's as following the settings that each of you made in their holding tanks. このようにホールディングタンク期間の後、つまり皆さんがレベル1パートナーをどこに配置するべきか考えた後に、少しの間、ホールド期間を持ち、その間、私たちが皆さんの、チームメンバーがどのように配置されるのがベストなのかもう一度確認することになります。So right here to the left, we assume that these are, of course, again, you can only place your level 1 partners. So we assume that A, B, C, D, E, F, G are 7 people that you have directly sponsored, meaning they're your level 1 partners. こちら左側の A から G の7人は、すべて皆さんのレベル1パートナー、直接紹介のパートナーとなります。And right here in this example, A and B are set as your own accounts. So you signal to the system that these should be used for yourself to create a multi-account structure. この例では A と B は皆さん自身のアカウントということで、複数のアカウントを使っていることになります。And then right here, C and D, these are team accounts. そして C と D はチームメンバーのアカウントです。Right? And then we say A should go to the left side, B should go right, C again left, D right. ここで A は左、B は右、C はもう一度左足、D は右足というふうに配置します。And now I need to change things around a little bit such that I will bring up PowerPoint up here because I need to play around here on that slide, which I cannot do in presentation mode. Okay, so now let's say the holding tank period is over. You have, made your settings, and now the script starts to run through the team accounts or through the account structure. And when it gets to your account, it will see that the first position, that's A, and A should go to the left in your binary tree. ホールディングタンク期間の後、プログラムが皆さんのアカウント構成を読み取って、それぞれバイナリーシステムの中でどのアカウントをどちら側に配置していくのか読み取っているとします。After A got placed, the script will move on to the second position, which is B, and B should be placed on the right in your binary tree. A を配置した後、プログラムは2番目の列にある B を配置します。And we've also declared in this example that A and B are your own accounts, so you can already see here how you have created your own 3 multiple account structure. ここで A と B はすでに自分自身のアカウントであることをシステムに伝えているため、自動的に自身のアカウントをトップに配置しています。Now, if you're wondering why this would make sense, just think about it. Of course, it requires you to be a more active affiliate because you need to sponsor into both A and B, which are your own accounts. And also for A and B, you must fill the left and right legs accordingly. では次になぜ自分自身のアカウントをより高く配置することが、魅力的になるというのか、見てみたいと思います。皆さんのアカウントが上の方に配置されるということは、皆さんのアカウントがよりアクティブなメンバーである必要は出てきます。However, if you start generating binary or team bonuses in your own A account and also in your B account, your top level account is then also going to earn the matching bonus from these two.
ですが、ここで皆さんの A と B のアカウントがバイナリーボーナス、チームボーナスを出し始めると、皆さんの最も高い U の位置にあるアカウントはマッチングボーナスも獲得することができます。So by building such multi-account structure, you can increase the total bonuses that you can earn here with the new binary plan. ということは、このような複数のアカウントを使ったマルチアカウント構成を作ることで、皆さんが受け取るボーナスの総量を増やすことができます。All right. So these are strategies for the more advanced affiliates among you. So if that's you, you probably already know these. However, if you're new to this and you hear about it, you may want to talk to your sponsor if this could also be something that might be interesting for you if you plan to really, start it big time with the new binary plan. ですが、ご覧の通り、これはより高レベルなアフィリエイト向けの戦略となりますので、このことに関してもう少し情報が欲しい方は、皆さんのスポンサーに情報を求めてみてください。Now let's continue with the script. I think you already get the logic. Now the script is going to move on to the third position, which is C, and C will again be placed in your left leg. プログラムに戻りますが、すでに皆さんも理解できているかと思います。プログラムは B の後に C を見てみます。C は左足に配置されます。And now, next comes D. D goes to the right, and so on. E, F, and G, I haven't prepared for this example. You could place them left, right, wherever you want. But you get the idea how the script is going to work and how you can set up where your team partners should be placed in your binary tree. このように C の後には D の配置が決められ、EFG と進んでいくようになります。Now, there's one more thing. Let's assume E might come later in the positioning. However, you know that E is one of your strongest team members, and you want E to be placed in your left leg before C. ここで、例えば E がポジションではより下の方に配置されているとして、ですが皆さんは E が強いパートナーであることを知っているため、C の下に配置したいと考えているとします。So the way this will be accomplished in our holding tank module is by changing the position number. So let's say A, B, C, D, E. E is right now, right here, position 5. You will change the number 5 and make it 3 in this field right here, which will cause this position to move up to 3, and 3 and 4 are automatically going to move 1 further down. ここでは皆さんの、それぞれの A から G の、例のレベル1パートナーの、ポジション番号というものを変更することで、ポジションを上げたり下げたりすることができます。こちらの例では、E はポジション番号が5だったのを3に変えれば、あとはシステムが自動的に、現在の3と4の方を下に移動することになります。All right, so basically that's how it's going to happen. このように5の位置にいた E が3の位置に繰り上げになり、3と4の位置にいた方は自動的に4、5の位置に繰り下げになります。And now let's go ahead and simulate that example. So right here, E is now position 5, and we go ahead in the holding tank, we change 5 and make it 3. 同じことをこちらでも、お見せします。ポジション番号5にいた E のポジション番号を3に変えます。So in that case, what's going to happen? E will move up here to position 3, and C and D will be pushed down. このように、ホールディングタンク内で E のポジション番号を3に変えると、C と D は自動的に下に繰り下げとなります。
And then C will automatically become 4 and D will get position 5. そうすると自動的に C と D のポジション番号も4と5に変更となります。Now, of course, since we want E to be left, we also, now this is left. And we also wanted C to be left, so we do it like this. Is this left or is it right? That's right. That's right. I wanted to use left. That's left. Okay. And E is also left. That E, C is left, D is right at the moment. Okay, perfect. Yeah. So that's in our example, that's what we wanted to accomplish. And the result is going to be, of course, that in this, now let's come back. And again, in the sequence, now position 3 is E, means that E will be placed before C in your left leg now. このように変更になったため、E が左足で C の一つ上となります。Right? And I think you can already follow with the logic. So that's how you will be able to determine and select in advance how you want your current level 1 partners to be placed in your binary tree. And you can also choose in which order they should be placed, left or right. ここまで説明すると皆さんも、この論理を理解できたかと思いますが、このようにして、ホールディングタンク内で事前に皆さんのレベル1パートナーをどこに配置するのがベストか考えることができます。Now, one more word. Why is it important and why would you want to change the order like this? さらにもう一点。どうしてこの E と C のポジショニングが大事であり、なぜこのように E と C の順番を入れ替えたくなるのか解説します。So at the end of the week, when the system, runs the binary cycles to determine the team bonuses, everyone receives or earns, how to say that? Everyone receives the turnover from all the partners that are placed below them in the same leg. So those who are placed higher, they get more turnover that accounts for their weekly turnover to determine their binary cycles. 週終わりにバイナリーサイクルを閉じ、皆さんのチームボーナスを計算する際になると、チーム内のすべての方のポジションにより、その方よりも下にいる、チームの売り上げをそのパートナーが得ることができるようになります。So let's assume F and G also were to go into the left leg. さらに F と G も左足に配置したとします。You can see here that E is going to participate in all the team turnover that's being generated from C, F, and G, whereas C only received the team turnover that's generated from F and G, but will not participate in the turnover generated by E because E is above C. このように配置された場合、E は C、F、G すべての方のチーム売上に参加することができますが、C は FG のチーム売上に参加することしかできません。E は C よりも上であるため、C は E のチーム売上に参加することはできません。And again, for those who are new to the binary plan, you must not confuse the binary plan with the unilevel. So all these people that are placed in your left and right legs, although they are in a sequential order, they are all your level 1 partners. バイナリーにまだ新しい方はここで、難しく考えてしまうかもしれませんが、バイナリープランとユニレベルは別々で考えてください。ここに表している、バイナリーツリーに出てくる
こちらの例に出てくる方は、すべてレベル1パートナーとなります。ユニレベル上は、同じレベルとなります。Right. Again, the reminder, if you haven't done so yet, or if you want to refresh your knowledge, please go back and rewatch last week's recording of our special webinar where we introduced the new binary plan. That's where you get more information about this logic. この理論に関しても、少し難しいと感じる方は、一度先週の録画を見てみてください。Okay, guys. And finally, I want to move on and talk again about the binary rank boost that allows you, while we still have that special offer going on in July, to reserve yourself higher ranks for the binary transfer. 7月のスペシャルセールが続いている間、皆さんはこのようにバイナリーランクブーストを得ることができます。So, the way you're going to be placed in the new binary plan as an active affiliate, your positioning or your rank will be determined on your current sales volume that you've been generating so far in Gym Street. 皆さんがバイナリー移行後にどのランクになるのか、計算する際には、これまでの累積の売上を見ることになります。Now, all these qualification requirements that you can see here, they apply after we launch the binary plan. For the transfer to determine your rank in the new binary plan, all that's relevant is your current team revenue that you've been generating. And there's no 50% rule or anything. What you've been generating in team sales is what will count to determine your rank in the new binary plan. その他の条件などは、バイナリー移行後に適用されますが、バイナリー移行前、現在までの段階では、バイナリー移行後のランクは、これまでの皆さんの総売上、累積売上のみを見ます。これに関しては 50% ルールなども適用されません。Now, therefore, let's assume you're right here in between and you're sitting at, let's say, $200,000 in team revenue, which would still, according to this logic, place you in the platinum rank. ここで例えば皆さんのチーム売上が20万ドルだとします。20万ドルはこちらの表では、ダブルプラチナに近いですが、まだプラチナランクとなります。Now, we do have a special offer still going on in July, how you will be able to increase your career volume and make it count, for example, as if you had generated 250,000 instead of just 200,000, which would then, of course, result in you being placed in the double platinum rank instead of just platinum. 今現在行われている7月のスペシャルセールにより、皆さんの累積の売上を20万ドルから25万ドルに例えば、押し上げることができます。And the way how this can be accomplished is by simply purchasing one of our super bundles now in July before we launch the binary plan. In fact, this offer is valid until we activate the holding tank, which is planned for the beginning of August, the first or second week of August. 7月8月の、バイナリー移行後、ホールディングタンクが、設置されるまでに皆さんが購入したスーパーセット、により皆さんの累積売上を、押し上げる、追加させることができます。And as you can see here, for example, if you only purchase the basic bundle, which cost $327 now in July, your career volume will be counted with an extra 30%. この表にある通り、例えば$327の基本セットを7月に購入すると、バイナリー移行後の、ランク計算に使われる累積売上を 30% 追加することができます。Now let's come back here to the table, back to our example. Let's say you are sitting at $200,000
if you would add 30%, that would make it $260,000. In that case, you would have accomplished your goal of being placed in the double platinum rank. 例えば、今現在20万ドルの売り上げだった場合に 30% 追加することができると26万ドルとなり、25万ドルのダブルプラチナの条件をクリアし、ダブルプラチナランクを獲得することができます。And let me find that slide. We have also put together an example that shows the difference. So right here, we take, for example, James. We assume that James has accumulated $800,000 in career volume, which equals team sales, which would normally place him in the double platinum rank. 去年ジェームズが加わった後、現在までの累積売上が80万ドルあるとします。80万ドルの売上では移行後、ダブルプラチナのランクとなる予定です。And now we assume that in July, James purchases the basic bundle for $327, and we will add 30% extra career volume to his $800,000. ここで7月に基本セットを購入すると、この80万ドルの累積売上に 30% 追加となります。And you can see here the result in this example is that now James gets $1 million in career volume, which results in him being placed in the diamond rank instead of double platinum. 30% 追加後のジェームズの累積売上は100万ドルとなり、移行後のランクがダイヤモンドとなります。So the recommendation is, of course, that the active affiliates among you who have an interest in starting from the highest possible rank in the new binary plan, have a look at your current team sales that you've been generating so far in Gym Street and see if some 30, 40, or 50% extra career volume would get you the next higher rank, and consider that option for yourself. ということは、アクティブアフィリエイトの皆さんは、今現在の累積売上を見てみて、7月の今現在どのセットを購入すると、もしかすると次のランク獲得につながるのか、考えてみるのがいいと思います。And then one more information, there are 3 super bundles in particular that have an additional benefit to them, meaning that in these cases you can secure or lock in at least these respective ranks for yourself regardless of your career volume. さらに、こちらにある3つの特別なスーパーセットを購入することで、この3つのスーパーセットのどちらかを購入することで、皆さんの累積売上に関わらず、少なくともシルバー、またはゴールド、またはプラチナランクを獲得することができます。Now, of course, you also need to read that note down here. At the end, what will count is the option that gets you the higher benefit. So if 30% extra career volume would get you a higher rank than silver, then of course you get the higher rank. But by buying this basic bundle now in July, you lock in at least the rank silver. 下の方の黒字に書いてありますが、例えば基本セットを購入した際の累積売上の 30% 追加分によりシルバーランク以上になる可能性がある場合には、皆さんにとってより優れた方のランクを獲得することになります。Right. So these 3 super bundles are particularly interesting for both existing as well as new members who may not have been, that active as affiliates, but with this new binary plan, you understand that there's a new opportunity and you may want to start over as an affiliate. You can now, take advantage of these special offers to get yourself the best possible start in the new binary plan. この情報はすでにアクティブアフィリエイトとして活動を続けてきた方、そしてまたこれまではあまり活動的でなかったアフィリエイトの方も、バイナリー移行後のチャンスを見て、今現在セットを購入することでより高いランクを保持できる今あるチャンスを生かして参加したいと考えるかもしれません。Now let's have a quick look again. Why would you
consider these options? So what's the biggest benefit from it? もう一度こちらの表で、皆さんにとってなぜこのセールが魅力的なのか見てみたいと思います。Well, first of all, of course, you may skip the qualification requirements. So if you don't yet have, let's say, $5,000 team revenue, you simply buy the basic bundle and you start from silver. まずはじめに、条件を満たすことなく、セットを購入するだけで、例えば、$5,000の売り上げを出すことだけでシルバーのランクを獲得することができます。And further down, when we look at gold or platinum, where you're also required to bring in to build up team partners, this is especially interesting for new members because it would allow you to skip these qualification requirements. さらにゴールドランク以上のランクを見てみますと、皆さんの下にパートナーを何人か配置することが必要となります。そのため、それなしですぐに高いランクを獲得することにつながるセットはとても魅力的だと言えます。Now, for existing members, you would want to look at the weekly max payout. Again, last week in our binary special webinar, we explained to you what that means. Basically, this is the maximum what you can cash out in team bonuses. And of course, the higher, the better. And by utilizing the Super Bundle special offer and to increase your rank that way, you can lock in higher max payouts from the very beginning. さらに、アクティブアフィリエイトの方にとっては、先週もお話ししました、毎週の最大報酬というのもポイントになります。毎週受け取れる最大報酬を、より高く設置するためには、皆さんのランクが関わってきます。So considering these options is, of course, very interesting for anyone who plans to proceed with their affiliate career or to start over with their affiliate career or to start, as a new member with these special super bundle offers in July. ということで、今ある7月の特別なスーパーセットのセールにより、皆さんのアフィリエイトキャリアをより高めたい。また、これからアフィリエイトキャリアをやり直したいと考えている方、新規の方でもとても魅力的な状況、魅力的なセールとなっています。And then one more thing. If you're already talking to new people and you want to attract them, since you know that a new binary plan is going to start, you may want to attract new team partners. You may also want to let them know that this special offer is only valid now in July. すでに新規の方にお話を始めている方にとっては、このセールが7月いっぱいだけであることもポイントとなります。Now, after the binary launch, we plan to continue this, what we are going to call it rank boost. So even then, new members will have the chance to buy into these ranks from the start by purchasing one of these super bundles. However, as you can see, we are going to increase the requirement. So the 4K super bundle will get you silver rank after the binary launch. Now you get the platinum rank by purchasing it in July. すでに新規の方に話している中では、方にとっては7月いっぱいである、このセットがとても魅力的になりますが、バイナリー移行後もこのランクブーストは維持されますが、ご覧の通り、今現在の価格で、獲得することができるランクは、バイナリー移行後は、下がることになります。And then again, to remind you of the fact that also until the end of July, we still have the special deal going with BitOpex, where all the super bundles, of course, come also with the dual miners that will generate 2 token rewards for the first 6 months. さらに7月いっぱいの期間限定キャンペーンとしてデュアルマイナーがあります。デュアルマイナーにより
今現在マイナーを購入すると自動的にデュアルマイナーとなり、6ヶ月間ビトペックストークンも、ジムネットトークンに追加で受け取ることができます。And then again, to remind the active affiliates among you of the fact that also until the end of July, you still have the chance to qualify for the leadership incentives to get the increased cash bonuses that come with it. そして7月いっぱいリーダーシップインセンティブも続いていますので、より高い、ピンを獲得するチャンスとなります。Now, let's come here and have a look at the leadership incentives in particular. So you can see the exclusive offer, it still lasts 10 days, which means that, for example, when you reach gold, you get 2,300 instead of 1,500 cash bonus. リーダーシップインセンティブについてですが、今現在限定であと10日間続いています。この期間中、例えばゴールドピンでのキャッシュボーナスが$1,500から$2,300に引き上げられています。Now, I just want to let you know as well that the leadership incentives will end with the current affiliate plan. So when we launch the new binary plan, there are no, or these leadership incentives as we have them now are going to end. ここでリーダーシップインセンティブは今現在の限定であり、バイナリー移行後はなくなります。And also, for your understanding, even though we use similar names for the ranks, they must not be confused. So the new binary plan is completely independent from these leadership incentives. So they only apply to our current affiliate plan as it is now. And until the end of July, you still have the chance to qualify based on the current qualification requirements to get these increased cash bonuses. そしてこのリーダーシップインセンティブに出てくる登場するランクの名前は、新しいバイナリー移行後のアフィリエイトプランに存在する名前に似ているものもありますが、これは全くの別物で、リーダーシップインセンティブは今現在7月いっぱいで終了となります。And now to wrap it up, I just want to show you one more thing, what's going on behind the scenes at Immerse FX, our metaverse, the guys that are creating all the visuals for our metaverse. 最後に私たちのインハウス企業 IMFX の舞台裏を少しだけお見せします。So those of you who were already or who attended the live event when Frank and Claudio were with you in Japan, you have seen these already. As Jordan Markov, the CEO of Immerse FX, shared it. For all the others that may be here tonight that were not at the live event, you will see it now, what we have in place for you. すでに日本でのライブイベントに参加してくれた方はご覧になったかと思いますが、まだ参加していなかった方は見ることができなかった IMFX の舞台裏を少しお見せします。So here's a recording. This is one of our metaverse experts at Immerse FX, and she will show us what they are currently working on that you will then be able to use when you are talking to prospects and you want to demonstrate the metaverse to them. これからお見せする短い動画は IMFX のエキスパートである私たちの同僚が登場しています。この動画も皆さんが新しい新規の方に紹介する際に使うことができる材料となればと思います。So imagine all you need is a blank sheet. Why is it stopping now? Imagine all you need is a blank white sheet of paper to visualize our partner buildings, and they will be projected into the room in front of you. このように白紙1枚から皆さんの建物をプロジェクションすることができるようになります。So for the affiliates among you, when you're speaking to prospects and you want to demonstrate to them, hey, look, that's what the metaverse will be like. All our business partners, they all get their own buildings. And here is what it looks like. Do you have a piece of paper? Of course, most people do. And then you simply pull up your phone
and you can project our business partners' buildings right there into the room, which is called mixed reality. 皆さんがアフィリエイトとして、新しい方に私たちのビジネスを説明している際に、このように私たちのビジネスパートナーはすべてユニークな建物を受け取ることができ、デザインしてもらうことができ、それをそれぞれこのように皆さんが白紙に投影することができるというところを見せることができます。So that's only a demonstration of what you will get, to be able to work with, and also, of course, what the metaverse is actually going to be like when we release the 3D world next year. これはあくまでもデモ動画となりますが、私たちのメタバースが来年の 3D バージョンのリリースとともにどのような姿になっているのか垣間見ることができます。And now, during a conversation, the people might ask you, well, yeah, looks great. You can project a building onto a piece of paper, but what it's going to be like, won't I be able to walk inside of it? ここで、3D を、白紙に投影することができるのも素晴らしいけれども、その世界の中に入れるんじゃなかったのと思っているかもしれません。Well, you can answer, sure, no problem. Here you go. そのような質問には、このようにもちろんメタバースの中に入ることができますと、お答えすることができます。Now, what you're seeing here, what we see here, this is happening on the smartphone. So we are projecting this into the, actual reality, into the space around us. Therefore, it's called mixed reality. And using your smartphone, you will be able to walk inside the VR buildings from our business partners. これはミックスリアリティと呼ばれる技術ですが、皆さんのスマホを使って VR の世界に入ることができます。Now, of course, the best experience one is going to have using actual VR, virtual reality glasses, but we understand not everyone has them. However, everyone does have a smartphone. このように最も良い経験はもちろん VR メガネを使って世界に入ることですが、すべての方が VR メガネを持っているとは限りません。そのため、スマホを使って、このようにしてメタバースの世界に入ることができるというところもお見せしました。So we are going to provide you with tools like this that you will be able, of course, then to also use for yourselves when you're talking to new prospects. このようなデモ動画を皆さんに、シェアすることで、皆さんも、新しいパートナーを探している際に、説明としてこのようなデモ動画を使うことができるようになります。Well then, let's wrap it up for today or tonight. Thank you so much for taking the time to participate in our live webinar. It was a great pleasure as always. And next week, I'll be on vacation, but Luis is going to be here to talk to you or to show you some more insights about the benefits of the binary plan. 本日はこれまでです。皆さん最後まで、お時間を作ってくださり、私たちのミーティングに参加してくれてありがとうございました。来週私は休暇を取っていますが、私の同僚ルイスが代わりに、このバイナリー移行後の利点について説明してくれます。